Bonzour, se D'Souza. Se mo trwaziem video. Azordi, mo pou koz enn tipe lor lenerzi renouvlab. Mo la pou partaz bann lide gratis pou tou dimoun e mem pou gouvernman. Mo ena enn lide lor lenerzi renouvlab, me kapav li pou itil mem pou le gouvernman kapav fer li pou Moris, li pou boukou pli ekonomi pou nou pei. Azordi, pli ale, ou pe trouve bil elektrisite pe pli ogmante, pe vinn pli ser. Malgre nou ena bann lekipman lakaz mem, nou met bann lezot kiksoz osi, me malgre sa, kouran la pe pran boukou plis mem. Me li ena boukou dezavantaz pou nou kan nou bil vinn pli ser, kan nou pey lafin di mwa, sirtou bann ti dimoun. Me nou bizin trouv enn bon solision pou sa, pou kapav rezoud sa bann problem la. Mo premie lide, se ki, ti a bon gouvernman, si pe ekout mwa, enn bon lide, se ki li investi plis lor pano soler dan nou pei Moris, pou nou kapav fourni kouran CEB, e CEB vann sa ar bann piblik, nou kapav gagn enn pri bien ba kot elektrisite lafin di mwa kan nou pey nou bil, e li pou ekonomi. Setadir le sistem solar. Se lazourne li travay dan sistem grid e leswar li baskil lor thermal power stations, setadir li travay an de fonksion. Me la, pandan lazourne, li pou boukou plis ekonomi, sirtou kan li baskil lor pano soler. Li pou free energy pandan lazourne. Me li ase enn bon lide, me mo pou partaz sa. E mo panse li pou efikas pou tou le piblik, pou Lil Moris. Mo deziem lide, se ki enn lot sistem apel wave energy. Deza ena li an Erop, an Afrik, mem an Amerik, me mo ti kontan Moris osi ena li. Setadir sa sistem la, li boukou, boukou pli ekonomi ki ou investi lor pano soler isi. E deza Moris, ki nou lakot li bien larz, nou lamer bien gran. Kouma bann laplaz kouma Gris-Gris, ek bann lezot laplaz ki ena, sirtou kote bann vag ki bien ot, li pou boukou lavantaz pou sa sistem la. Setadir se wave energy, li travay avek vag. Me vag lamer, li pa kapav arete sa. 24 lor 24, li roule. Setadir li pou fonksionn bien, li pou prodwir elektrisite 24 sur 24, lanwit, lizour, lizour, lanwit, li pou roule 24 sur 24, e li pou 100% free energy. Si gouvernman investi lor sistem wave energy a Moris e li konekte ar CEB, CEB li disable so sistem thermal power station, li gard li an ka standby, me kote bil elektrisite, gouvernman kapav bes bil elektrisite, fer CEB bes elektrisite pou nou, pou nou bil vinn inpe pli bon marse. Le sistem wave energy, li 100% ekonomik, li 100% free energy, li pa fer polision, ni detrir lagon. Li enn mekanik ki travay avek vag, li fonksionn 100% bien, e vag lamer, ou pa kapav aret vag lamer, vag lamer res fonksione 24 sur 24. Savedir li res fonksione 24 sur 24 e nou pou 100% ekonomi, nou gagn boukou free energy. Lerla kapav konekte avek le sistem CEB, CEB vann kouran boukou pli ba avek bann sitwayin dan Moris e boukou efikas pou nou tous. Kote ekonomik, kote kouran osi, nou servi enn tipe plis, me nou gagn enn low cost. Lafin di mwa, li pou ok pou nou, pou nou bil, li pou nou satisfe. Anfin, mo la pou partaz sa lide la, me mo panse li enn bon lide. Mo deza kone ki nou deza ena bann konpagni ki fer bann instalasion pano soler adisionel kot bann klian, pou tou bann personn, me le sistem pano soler on grid, mem avek batri, backup sa batri, me li kout extra ser. Pou enn ti dimoun kouma nou, kouma mwa, mo pa pou kapav aste, parski enn sistem koumsa, li kout mwa a 150 000 roupi. Me ena personn pou kapav aste li, ena personn pa pou kapav aste li. Me mwa, mo trouve ki le sistem wave energy, li boukou pli efikas ki le pano soler. Si gouvernman pe ekout mwa, si li pran mo lide, si li anvi servi li, li kapav, li pou boukou lavantaz pou li. Li investi lor nou bann sistem lagon, kot ena bann vag ki bien ot, ki kapav fer fonksionn sa masinn la. Li prodwir kouran 24 sur 24 gratis, e li konekte ar CEB, CEB vann kouran ar nou, e nou gagn enn low cost lor nou sistem bil elektrisite lafin di mwa, parski li boukou pli ekonomi pou nou peye. Mersi. Mersi pou tou bann dimoun ki ekout mo video. E mo espere ki sa enn bon lide. Anfin, mem le gouvernman osi, si li pe get mo video, li kapav servi sa lide la. Si anvi trouv li bon, li kapav servi li, si pa bon, li kapav stop li, stop li, pa servi li. Me mwa, mo la partaz lide la gratwisman. Si mo ena ankor bann lezot lide, mo pou vinn ankor online, mo pou fer bann video koumsa, ki efikas, ki kapav ed le pei gratwisman pou avanse. E kote bann ekonomi, anfin, lor tou bann size, mo pou fer ankor bann video apre pou partaz sa avek tou dimoun dan Moris e mem lepep antie kapav tande ki enn bann bon lide ki mo partaz avek bann dimoun. E mo dir bann dimoun, mo ankouraz bann dimoun, si zot ena bann bon lide, vinn online fer parey kouma mwa, partaz zot lide, e sa kapav sanz nou pei, e mem le gouvernman osi kapav ed le gouvernman gagn bann lide pou kapav fer bann meyer kiksoz, bann meyer teknolozi, e pou avans le pei. Mersi, orevwar.